Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban saritu, hari 6 10 hari bulan 1 2026 begulai enggau aku Kelvin Dian. Kita ngepuka Iban enggau berita tu. Tiga palan pengeduh sementara PPS udah dibuka dikena napi orang ti tasah ketegah bah di Senadin ngau Tudan. Menteri Pengangkut Sarawak kelalunya dicermin Komiti Penyaga Penusah Ngenyit bagi Menua Miri, Dato Sri Lee Kim Shin madahka palan pengeduh sementara tu dibuka udah bekal ai bah niki ngau jam 4 berduduk hari hujan ti nurun kenyau hari malam hari 4 sereta disepulang di ai pasang besai. Tiga buah PPS tu ianya PPS Dewan Pusat Komuniti Tudan Fasa 4, Masjid Darul Iman Kampung Tudan Fasa 2A serta Dewan Pujut Tanjung Batu. Nampaknya hujan ini masih berterusan dan kita mintalah para penduduk ya, di kawasan rendah di mana sekarang nampaknya kalau nampaknya tempat itu banjir dan air dan kalau dalam paras yang mungkin akan terus naik, mereka boleh pergi ke tempat pemindahan itulah, khasnya di kawasan di sini di Tudan, Pujut Tanjung Batu. Ia masuk ke Jakuto lebuh ke ninjau gaya bah ke nyadi di Miri. Dato Sri Lee mega minta agensi ti patut mansik ngau silik serta mersa sistem parit ba endur ti ampuh bah tu. Orang ti diau ba kandang endur ti baruh udah dilalau ngau jaku ngambil keseluruhan berjimat lalu pindah ngau naka pengelekas nyemak tikas air majan iki. Tempat saya tu memang cepat dia turun, cepat juga dia naik. Itu yang kami orang tu terpaksa mau diam sini, diam dewan ni kan. Kali tu air cepat naik, jadi kami orang ambil langkah untuk berpindah ke dewan secepat mungkin. Selamatkan dokumen penting je lah. Pusat Khidmat Rakyat Jepak udah nyaduang bakur pemakai ngagai tiga buah rumah panjai di pilihan menua sebawah udah bekau tina diuliah dilawak berduduk hari hujan timbalat amai nyadi ke ngujung ke mayuh kandang dur ampuh bah. Kaban Konsil Negeri Sita Jepak, Iskandar Turki madahka pengawal nganjung bantu tu ngagai rumah panjainya dekat di Saub, Raban dari Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM. Untuk rumah Anthony dan rumah tu rumah Peter. Yang mana rumah Peter 20 pintu, rumah Anthony 11 pintu, rumah tadi rumah Atan adalah 18 pintu. InsyaAllah lah kita dah kena pastilah Tuan DO dah bagi maklum tadi bahawa ada beberapa rumah juga memerlukan keperluan food basket. Ia berjaku ngagai bala pemerintah ba Opis Pelilih Menua Bintulu lemai kemari. Berbagainya pembesar Pelilih Menua Bintulu Awang Muhammad Nizam Awang Ali, mereka semua tuai-tuai raban bangsa ke ketua kaum bandurnya mega udah dipadahka sententang lumur tali paun agensi perintah ti patut awak ke penerang nyamai dikenatai ke. Jadi saya mengambil peluang ini sekali lagi sekiranya ada isu berkenaan dengan banjir dan sebagainya haruslah merujuk kepada nombor talian yang telah kami kongsikan bersama kepada masyarakat di daerah Bintulu amnya. Jadi kita bila operasi kita sentiasa siap siaga dan untuk maklumat semua kita telah beroperasi mulai awal Januari, 2nd of January 2026. Upis di berkuasa nangkan mensia mayu ngau jaku ngambil keseluruhan berjaga-jaga lalu nitih ke atur pengelikun ti udah ditetapka dikena nyeliah ke sebarang penanggur ti tau nyadi. Di Kuching berduduk hari tanah tusur, kenyadi ngimbai Jalai Haji Baki di Batu Kitang, dia pengangkut ti berat dipinta nyeliah jalai bandurnya. Kamal Konsil Negeri Sita Batu Kitang, Dato' Lok Keciang, madahka gaya tanah ti nak temu pendiau, bandurnya udah ngujung ke kandang durnya, tau dituntung sebarang penanggur. Semua lori-lori besar dari Bau, jangan guna jalan Batu Kitang. Jalan guna itu jalan-jalan kecil dalam kampung-kampung, kampung Semabak lah, kampung Tematuk lah. Jangan guna ini jalan, sebab ini jalan sudah banyak kecil. Yang asal ke hujan timbalat amai nurun dalam kandang 2-3 hari kuda, nang pun tanah tusur tu nyadi, lalu ngujung ke payet air pecah. Dato' Lo berjaku ngagai RTM udah bekal ke ngabas endur tanah tusur, ba Batu Kitang lemai kemari. Berbagainya mega dia ia minta mensia mayu bandur tu seluran berjimat ngau tikas air. Balai Bomba enggau Penyah Penusah BBP Bintulu benung beratika penusah tanah tusur ke diripotka nyadi ba Rumah Edwin, Sungai Sebekai, Jalai Sebakun. Penerang ari opis nya di Bintulu madahka raban bomba nerima kangau senentang penusah tu nengah arus talipaun NG 999 urung pukul 11.13 pagi kemari lalu nganjung sebuah pengangkut bantu perubat ngenyit ENRS ke disempulang dua iku raban bomba urung pukul 12.40 tengah hari. Raban bomba datai ba endur tu urung pukul 1.50 ngalih hari lalu tetemuka tanah tusur ba endur nya ti bepun ari ujan ti balat amai nyadi dalam kandang dua tiga hari sebedau nya. Endur tanah tusur tu nyadi endang ba kandang endur rumah panjai lapan pintu ti diwan kira 30 iku orang. Taja pia pekara tu agi ulih jaga lalu nadai orang udah dipindahka naka ke diatu. Berebak nya di Miri kemari, sekeda endur di Tudan, Senadin enggau Kampung Batu Satu bisi kena bah tunggal berindik ari ujan ti balat amai nyadi lalu disepulang ai pasang besai. Kepala Balai Bomba enggau Penyah Penusah BBP Lutong, Harry Jugah madahka tikas ai niki enggau deras ti bepun ari parit ai besai enggau sungai ti ngimbai nya ti melumpa. Penusah tu mega udah ngujungka penanggur nyadi ba sekeda jalai besai. Raban Penyah Penusah mega besaup mindahka barang orang ngagai endur ti likun sereta mega mindahka siku orang ti sakit ngagai rumah sida sebala. Opis Bomba mega ngelalau mensia mayuh enggau jaku ngambika seluran bejimat. Kitai neruska berita iya ke bukai. Projek Jalai Bako Buntar naka ke diatu dipejalaika enggau lanchar sereta dulu ari timpuh ke udah ditetapka. Projek ke berungkus 123 juta ringgit nya diatu udah manggai 26%. Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapar, Datuk Aidel Lariwa madahka projek nya mungkur pengawa ngaga jalai besai sereta sekeda anak jalai ba kandang Kampung Buntar enggau Kampung Bako. Jalai ti panjai 8.5 kilometer tu diandang tembu ba ujung taun siti tu ila. Iya bisi bendar pengarap kontraktor ulih nembuka projek nya tumu ari timpuh asal berindik ari tikas pemansang projek tu chukup manah naka ke diatu. Udah tembu ila, jalai nya deka besambungka kandang Bako enggau Buntar ngagai jalai ari Roundabout Yayasan Sarawak ke Santubong ti benung digaga. Projek tu mega deka ngangkatka pemanah jalai ba kandang menua nya sereta ngemudahka pejalai rayat. Indeks Jenayah Pelilih Menua Kuching nurun 6.9% taun siti tu tadi bebanding taun 2024. Kes ti kurang 68 iti tu ngayanka pemujur pengawa munaska jenayah ti dipejalaika Polis Diraja Malaysia. Kepala Polis Pelilih Menua Kuching ACP Alexson Nangga Chabu madahka 917 iti kes jenayah bisi dirikodka semanjai taun 2025 enti dibandingka enggau 985 iti kes dalam taun 2024. Lebuh ngenang jenayah ti bekaul enggau dadah, dia iya madahka 2480 iti kes bisi dirikodka dalam taun 2025 iya nya nambah 13% bebanding enggau taun 2024. Kes dadah tu bekaul enggau dadah ke dirampas ti berega 25 juta ringgit. Berebak enggau nya mega, polis trafik bisi ngeluarka 50,976 saman semanjai taun 2025, iya nya nambah 1.6%. SCP Alexson masuk ke jaku tu ba pengerami begempuru niting bulan IPD Kuching. Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU endang bebendar deka nganjung warden trafik ba kandang endur ti ditemu suah amai sekut laban pengangkut. Datuk Bandar Kuching Utara, Datuk Helmi Othman, madahka penyekut jalai alun tu endang bepun ari ujan ti suah nyadi sereta bah tunggar ke nyadi ba sekeda endur ti tau amai nambahka penyekut jalai alun. DBKU mega ngira gaya hari ti enda tentu disandang sereta bah tunggar ti balat amai nekur pejalai kerita. Nya alai DBKU endang bebendar deka nyediaka bala warden trafik kelebih agi ba endur ti balat amai sekut. Tu endang dikena nentuka pengelanchar pejalai pengangkut, ngurangka penyekut sereta nangka pengelikun orang ti betengahka jalai alun. Dato Helmi ngelalau bala peindai sereta orang bukai ti sama betengahka jalai alun ngambika mai pengangkut sida enggau likun kelebih agi nyerumba sekula ti dibuka baru kena ke Hari Satu tu ila. Dato Helmi mega mekat mensia mayuh enggau jaku ngambika meri kerejasama ngagai bala polis trafik, PDRM sereta warden trafik DBKU dikena nentuka pejalai kerita ti lanchar sereta enda terjanggar. Sumbangan Asas Ramah Sara Bulanan 2026 ti dipasukka berengkah hari sehari tu meri pelantang ngagai bala penerima. Bantu nya beguna bendar ngagai rayat kena nampung belanja niting hari. Ba sida ke udah bisi ruang bilik, bantu nya beguna bendar kena meli barang ke diguna niting hari, kelebih agi barang pemakai. Macam berau gaji, nasib lah macam duit alamat tadi enda ulih mantu kitai lah kena kitai meli barang macam nya. Macam meli macam beras. Minyak makai ti perlu kitai lah. Aku meri besai terima kasih ngagai bala bala ti udah nulung ramat ku tadi. Aku meri besai terima kasih lah ngagai bala udah mantu. Ingatkan bedau masuk. Terkejut lah yang ngangau tadi ngasuh ngechek IC. Meda lah dalam sekali ataupun dua kali baka nya lah meda barang yang diambil. Baka ngambil beras. Sekali ka mungkin sekali kena aja lah mungkin ngambi barang mimit mimit nya mungkin ulih kena dalam dua kali. Minta ditambah lah untuk membantu gi orang yang memerlukan agi lah. Raban orang ti udah tuai umur mega nerima penguntung laban bantu tu mega mantu sida betapi enggau ungkup pengidup ti majak nambah. RM50. Harap naik lagi lah. Ditambahkan lagi. Tapi syukur lah Alhamdulillah. Kos sara hidup makin naik kan. Jadi barang pun makin mahal. Jadi dapat membantu beli beras ke, beli gula, kat sekolah, Ramadan, Raya, semua lah buat membantu. Walaupun sikit pun syukur Alhamdulillah. Bagi kami orang warga emas memang bersyukur lah. Saya baru tahu sebab saya kalau tak silap baca hari itu 9 hari bulan. Ha. Jadi sudah masuklah. Ha, terima kasihlah kepada pihak kerajaan yang telah memberi sumbangan ini. Lah. Kalau barang tu mahal maka spend habis lah. Kalau tu barang murah tu maknanya bring forward nantilah. Kalau boleh tambah memang baguslah. Ha, kalau tidak ini pun sudah okey lah. Bantu sara niting bulan ti diberi berengkah hari sehari nya mungkur 3.7 juta ruang bilik enggau 1.3 juta iku orang udah tuai umur ke nadai laki tauka bini. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban ke pagi tu. Salam Malaysia Madani. Enggau tu aku Kevin Dian madah kediri mupuk dulu.